lisatöövahendid, mis on veel leitavad siit Mesh-paani pealt, kannavad siis nimetust Region Mass Properties List ja Locate Point. Locate Point on töövahend, mis võib osutuda üsna vajalikuks. Selle abil me saame siis teada saada mingi meie poolt valitud punkti koordinaadid. Ja selle kasutamine on väga lihtne. Klikin nupul Locate Point ja seejärel näitan ära hiirega jällegi, mis punkti koordinaate ma teada tahan saada. Ka siin siis on jällegi olulise tähtsusega, mis filtrit kasutame, kas tahan saada mingi lõigu keskpunkti koordinaati või otspunkti koordinaati. Antud juhul võtan siit esimese ette juhtuva, näiteks selle nurgapunkti koordinaate. Ja kuvatakse see info siis antud juhul siin käsurea peal, x, y ja z koordinaat, juhul kui siis on 3D joonis. Aga kui oleme näiteks siin 2D joonise peal, soovime siin teada saada mingit koordinaati, klikin locate point. Valin punkti, siis ma näen, et siin on Z0, sest see ei ole lihtsalt 3D joonis. X-koordinaat, Y-koordinaat. Lisaks siis on töövahendid list ja region mass properties, mis siis kuvavad infot meil olemasolevate objektide kohta, täpsemat infot siis. Ja seda on kõige parem jällegi demonstreerida 3D objektide juures. Ma võtan siit ühe eelvaate. See on üks sisevaade siin. Kui ma kasutan Region Mass Properties, seda töövahendit saan kasutada ainult 3D solid tüüpi objektide juures, kes on 3D-ga kokku puutunud, see teab, mis tüüpi objektidega on tegu, nii et neid me ei saa siin DVG TrueViews kuidagi tekitada juurde, kui joonis neid sisaldab, siis me nende kohta saame lisainfot. Klikkides nupul palutakse meil valida siis üks 3D solid objekt, antud juhul on nendeks siin näiteks see trepiaste või trepiastmed. Klikin selle peal, seejärel Enter ja näidatakse meil lisadialoogi selle 3D objekti kohta, massi, mahtu, siis ka perimeetreid, selle masskeset, inertsmomenti ja teisi lisaparameetreid. Seejärel sulgen selle dialoogi. Teine töövahend list võimaldab mul siis vaadata infot nüüd selliste objektide kohta, mis ei ole solid objektid. Nii et klikin listi peal, jällegi palutakse meil valida objekt, võtan näiteks siin selle kamina, enter ja näetakse, mis tüüpi objektiga on tegu, shape type ja näen siis infot ka siin mahu kohta jällegi, kubatuuri kohta ja selle laiuse pikkuse kõrguse parameetreid. Ja neid töövahendeid me võime kasutada ka 2D objektide juures. Näiteks, kui ma võtan list töövahendi ja tahan valida seda joont siin, mis kujutab torustiku trassi, siis klikin selle joone peal ja seejärel enter ja ma näen näiteks selle joone pikkust nüüd, et see on joonis on meetrites, see on 1929. Sama tulemuse ma oleks saanud ka, kui ma oleks kasutanud mesh töövahendit, aga kuna trassi joon on muutuva suunaga, siis ma oleks pidanud siin mitu klikki tegema, et seda tulemust kokku saada. Lihtsam on kasutada list töövahendit. Nii et sellised töövahendid on leitavad siit measure grupist, distance, area, ehk siis vahemaa, pindala ja ka erinevate 3D kehade ja 2D kehade parameetrite uurimiseks on just need töövahendid väga head. Ja locate point muidugi, et mingit koordinaati teada saada.